Kangcham abirta thanbang neli men Mirdam Phangchopi Changte, birta chepi birta angton pen arjupon-ik sene. Kesung kepho Mo Ronghang aporiar atum pen nelitum aphan nangrovek tha pusi choningripon. RIDF scheme pen kedengpon a-scheme la 26 Duarbagori MAC constituency angkangpi along ta 80% an ketangpon tanglo. Tangte nonke birta angton pen arjupon-ik sene. Lasonsi patumi adap inut Mo Ronghang hidi tractor pen hai kebai bom ahut kopi koson pen lone tractor adang kero pen ajok kesung kachetong nang. Monit atum kesung kepho pulote ajat akesung le pho seme ardi ke isivet. Lasonsi la 26 Duarbagori constituency kaparlo Dolamara Langmang Ronghang arong amekar inut Mo Ronghang hidi tractor pen hai kebai bom ahut kopi koson pen lone alangliphan tractor adang kero pen ajok amek abang ahir ingtangrak pen ajok sekelangji ahem an pon nangkoklo pusi asarpi Chingdon Terangpi lapen apunu adangvam pen pherangke achung kahumri dam ahut nangchethandun. Donrap lapen rong isi atum seme tongsekot seta nelitum aphan tangka nangcherapdunlo lapen nelitum rong pen idon phokep pharo isi chirungsi 2000 mate 2000 atangka nangpidunlo. Lapen Mo Ronghang aporiar atum pen non kedobom asorkar mate KAAC kacharipon akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Duarbagori Education EM Richard Tokbi lapen dak Dolamara Town Committee Chairman aphan anta choningriponthu. Nelitum akesung aphan nangrapdun vangtha athe nelitum keduk pen ajok tangka poisa nelitum arideng ave-ikdetlo. Lasi se kachelangji aphan nangrapdun vangtha pusi pherangke achung kahumri dam ahut nangchoningridun. Nelitum akesung aphan nangrapdun vangtha athe nelitum keduk pen ajok tangka poisa nelitum arideng ave-ikdetlo. Lasi se kachelangji aphan nangrapdun vangtha pusi pherangke achung kahumri dam ahut nangchoningridun. Lapen mane abang jongsi kerapdunji aning hang abang do pulote kerap kepali nangji adim account number 7449010343121. To tangte pherangke atum athengno nangkachoningridun alamthe aphuthak le arjupon-ik sene. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Tumi adap apor nanglitum ahem along nangli-ik asopo kopi kopuson pen nelitum karjulong ke mane hai kebai pensi ke accident pu labangso aphuthak koson pensi mane kepholo, laso aphuthak nangli klardak pen than-ikji. Alanglo ahoklo. Adap apor hai bai. Bai cheng cheleng. Amat laso start det pen laso koson lo ni la pune a 3 number un ple ma. Laso aphi abang nangcherui phitphit lo amat. Ko aphan abang neli asopo mo aphan abang dirlok lo, amatsi parting ponlo rai del. Amek abang hirjung tangrak. Amek abang ke penang an hirjung tanglo lasi. Neli choningri puke lasonlo. Dak Dolamara local leader atum aphanta choningri ke. Alanglitum aphanta asapso bag pa cherapdun aphansi choningrilo. Lasi dak town chairman Morsing Terang. Alangliphan ta me neli ahin pen asapso nangpacherapdunsi cherap chohang. Lapen ke nang lapu dak chairman sir aphan ta me, alangli ta me, alangphan ta me, asapso laso keso aphan dawai bag apharman kecho aphan nangpacherapdun aphansi chohang. Ke non nanglitum si kechelang konat ansi keponlo? Nelitum si non langbom abang ke NRL township alongsi langbom. Non ma langbomlo? Langbomlo. Ai to bi apor abang si operation ke-enlo. Si non abang tangka alam nanglelo, tangka avedetlo. Nelitum tovar sai, ton hok kachelong thekthe si. Pu local MAC alangliphan ta me nangcherapdun thekji aphan ta me alangliphan ta me Sir Richard Tokbi aphan ta me choningriponlo. Non amat nanglitum aphan mama se ne nangkacherapdun abang ke dolo non emergency angbong ke? Thek. Avelang. Non ke, thek avelang. Dak nelitum rong si kachirung pen indon Hoke abidon 100 lason mangrum pen. 200 susi an atangka longponlo. Nelitum along. Non nanglitum arong pen hedi. Nelitum arong pen. Ma kaprek pen ke avelang ma, ma nangrap abang don rap pen nangrap pen abang dolo ma. Pen ta dolo ladak rong ber rong thak pen ta inut banghini atum 500, 200. Lason nangcherapdun atum abang do. Laso keso aphan he. Kerap chehang lo kene poisa toka asap o bak nangrapdun chom chom asonte pulo. Oke, atumi adap ke dei? Atumi adap. Oke, anke a-ong a tractor si kebai, hadak baidet pen ke methang hidi chebai amen pajalo oso abang ke kabor-i lo. Anke dak baidet pon ke methang hidi ta ha abdihi ke-en ahidi pin lang. Anke jangthu kenamji aphan pusi kangdat lo. Amat ke koson anijom lo ne. A tractor abang koputong chepharlep thelo ne, mate pini thek ande detlo. Amat ke apen burlok ne arko, amat ke ha kengdunjui, amat sek vangvang detlo. Ke si chelangji aphan budi jutdetlo ke. Poisa ta ri abang ave. Ke hala apu ta hadak hedokoklo, ke nelitum ke ri ta thekthedetlo. Nangli men chethan tha. Neli men ke Chingdon Terangpi. Lasonsi kedamtang 2021 aningkan apharman, school ahem new construction akimi nangpo pu government atum mathaponsi dengponlo. RIDF scheme lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC constituency along ta 80% an abang ke tangpontanglo. Inglong arlok achok anu ta lo kacharli thek nangji pu mathasi KAAC pen RIDF pu scheme piponlo, rat tangri pen Karbi Anglong angkangpi anta dengponlo, lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo, Rongmongve blocks, Nilip blocks along anta halaso ahut RIDF pu scheme ongdung school ahem kimi kimponji aphan pu mathasi KAAC Education EM Richard Tokbi alangli kabor-idun pen ajoksi pini lapu-an lo kacharli ahem kimi kimpon theklongponlo pusi cheroktok arat atum pen choropon. Anparta halaso Rongmongve block lapen Nilip block ongdung RIDF scheme dengponlo athe Duarbagori constituency lapen ke Nilip constituency ke paphihup arat lang athe Borpung, Arlongvoti, Tarapung along anta EM Richard Tokbi aphan choro re un-e. Athe ke lo kacharli ahem kemesen penta isi kachingthur angthek lo pule pudet ta henone. Lasi Rongnerkep mati 80% an abang ketang-etlo, lasi ketang telang do-an ta prapjin pen patangji aphansi Duarbagori Press Club atum pen ahumri dam ahut cheroktok arat atum pen choningridun. News Desk Report, Karbi Anglong, TV9 News. Tangte pini abirta ke la-ansi kangtonponlo, dome thakme, kardom.